Եկեղեցւոյ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Վասն Սրբոյ Աստուածածնին, Տէր ընկալ զաղաչանս մեր եւ կեցո զմեզ։ Սուրբ զԱստուածածինն եւ զամենայն սուրբս բարեխօս առ Աստուծոյ քար առ երկինս, զի կամեցեալ ողորմեսցի եւ գթացեալ կեցուցե զարարածս իւր, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Ընկալ, Տէր, զաղաչանս մեր, բարեխօսութեամբ Սուրբ Աստուածածնին, անարատ ծնողի միածնին Որդւոյ քո եւ աղաչանօք ամենայն սրբոց քո։ Լուր մեզ, Տէր, եւ ողորմեա, ներեա, քաւեա եւ թող զմեղս մեր, արժանաւորեա գովութեամբ փառաւորել զքեզ, ընդ Որդւոյ եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խոստովանիմ առաջի Աստուծոյ եւ Սրբոյ Աստուածածնին, եւ առաջի ամենայն սրբոց, եւ առաջի ձեր, հարք եւ եղբայրք, զամենայն մեղս զոր գործեալ եմ, քանզի մեղայ խորհրդով, բանիւ եւ գործով, եւ զամենայն մեղս զոր գործեն մարդիկ, մեղայ, մեղայ։ Աղաչեմ զձեզ, խնդրեսցէք վասն իմ Աստուծոյ զթողութիւն։ Ողորմեսցի Աստուած զմեղս եւ թողութիւն շնորհեսցի ամենայն յանցաւորաց, անցելոյն եւ այժմուս եւ յառաջիկային փրկեսցէ զքեզ, եւ ազատեսցէ ամենայն գործս բարեաց եւ հանգուցեսցէ զքեզ ի հանգստեան կեանս։ Ամէն։ Ազատեսցէ եւ ձեզ մարդասէրն Աստուած զզօրն, եւ թողութիւն շնորհեսցէ ամենայն յանցանացն, տացէ ժամանակ ապաշխարելու եւ գործելու զբարիս, եւ ուղղեսցէ զյառաջիկայ կեանս ձեր շնորհօք Սուրբ Հոգւոյն, հզօրն եւ ողորմածն, եւ նմա փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Յիշեսցի զմեզ առաջի անմահ Գառին Աստուծոյ։ Յիշառնիցիք առաջի անմահ Գառին Աստուծոյ, մտից առաջի սեղանոյ Աստուծոյ, առ Աստուած, որ ուրախ առնէ զմանկութիւն իմ։ Դատ արա ինձ, Աստուած, եւ իրաւ արա ինծի դատաստան իմու։ Ազգէ, որ ոչ էի սուրբ, ի մարդոյ մեղաւորէ, նենգաւորէ փրկեա զիս։ Դու Աստուած զօրիչ իմ ես, ընդէ՞ր մոռացար զիս, ընդէ՞ր տրտում կնամ ես ի նեղէր թշնամւոյ իմո։ Առաքեա, Տէր, զլոյս քո եւ ճշմարտութիւն քո, զի առաջնորդեսցեն ինձ եւ յանձեն զիս ի լեառն սուրբ եւ ի յարկս քո։ Մտից առաջի սեղանոյ Աստուծոյ, առ Աստուած, որ ուրախ առնէ զմանկութիւնն իմ։ Խոստովան եղես քեզ օրհնութեամբ, Աստուած, Աստուած իմ։ Արդ ընդէ՞ր տրտում ես անցնիմ, կամ ընդէ՞ր խռովես զիս, յուսա առ Աստուած, խոստովանեա նմա, փրկիչ երեսաց իմոց Աստուած է։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք, օրհնեսցուք զյարդեալն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, որ արժանի արար զմեզ քա տեղւոջ փառաբանութեան, եւ երգել զերգս հոգեւորս, Ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Ի հարկին սրբութեան եւ ի տեղւոջ փառաբանութեան, հրեշտակաց բնակարանիս եւ մարդկան գաւառանիս, յառաջ ի Աստուած ընկալ եւ պայծառացեալ սուրբ նշանացս եւ սուրբ սեղանոյս, խոնարհեալ երկիւղիւ երկրպագանեմ զսուրբ, զհրաշալի եւ զյաղթող յարութիւնդ քո օրհնեմք եւ փառաւորեմք, եւ քեզ մատուցանեմք զօրհնութիւն եւ զփառս, ընդ Հօր եւ ընդ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ յաւիտենից։ Ամէն։ Քրիստոս յարեաւ ի Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք, ընկալ կեցո եւ ողորմեա, օրհնեա, Տէր։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցու։ Եւ ընդ հոգւոյդ քո։ Աստուծոյ երկրպագեսցուք։ Առաջի Տէր Աստուած մեր, որով կարողութիւնդ անքնին է եւ փառքդ անհասանելի, որով ողորմութիւնդ անչափ է եւ գթութիւնդ անպառ, դու զթառատ մարդասիրութեամբ քո նայեա ի ժողովուրդս քո եւ ի տաճարս հայր սուրբ, եւ արա ընդ մեզ եւ ընդ աղօթակիցս մեր առատապէս զողորմութիւն քո եւ զգթութիւն, զի քեզ վայել են փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ողորմեա։ Վասն Սրբազան Պապին մերոյ Տեառն Տեառն Ֆրանչիսկոսի Քահանայապետի կենաց եւ փրկութեան հոգւոյ նորին, զՏէր աղաչեսցուք։ Վասն Հայրապետին մերոյ Տեառն Տեառն Ռաֆայէլի Պետրոսի Կաթողիկոսի կենաց եւ փրկութեան հոգւոյ նորին, զՏէր աղաչեսցուք։ Վասն վարդապետաց, քահանայից, սարկաւագաց, դպրաց եւ ամենայն ուխտի մանկանց եկեղեցւոյ, զՏէր աղաչեսցուք։ Վասն հոգւոցն հանգուցելոց, որք ճշմարիտ եւ ուղիղ հաւատով ի Քրիստոս ննջեցին, զՏէր աղաչեսցուք։ Զի ողորմած եւ մարդասէր ես, Աստուած քոլոք, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ալէլուիա, ալէլուիա, երանեալ է այրը, որ ոչ կենաց ի խորհուրդս ամբարշտաց, ի ճանապարհի մեղաւորաց նա ոչ եկաց, եւ յաթոռս ժանտից նա ոչ նստաւ։ Ընդ Տէր խռովեցան հեթանոսք եւ ժողովուրդք խորհեցան ի սնոտիս, Տէր, զի բազում եղենեղիչք իմ եւ բազումք այրեան ի վերայ իմ։ Ընթերցուած ի Գործոց Առաքելոց։ Այն օրերուն Պետրոս կանգնեցաւ եղբայրներուն միջեւ եւ համախմբուած էին մօտաւորապէս 120 հոգիներ, եւ ըսաւ. «Եղբայրներ, հարկ էր որ կատարուէր գիրքը, ուր Դաւիթի բերանով Սուրբ Հոգին ըսած էր Յուդայի մասին, որ եղաւ առաջնորդը անոնց, որ բռնեցին Յիսուսը։ Անիկա մեր թիւէն էր, մեզի հետ էր եւ անոր ալ տրուած էր բաժին մը այս պաշտօնէն։ Անիկա ստացաւ դաշտ մը իբրեւ վարձք իր անիրաւութեան։ Ուռեցաւ եւ պատռուեցաւ մէջտեղէն եւ անոր աղիքները թափուեցան։ Այս յայտնի եղաւ Երուսաղէմի բոլոր բնակիչներուն եւ այն դաշտը իրենց լեզուով կոչուեցաւ Ակեղդամա, որ կը նշանակէ արեան դաշտ։ Արդ, Սաղմոսարանին մէջ գրուած է. «Անոր բնակութիւնը թող ըլլայ աւերակ եւ չգտնուի մէկը, որ հոն բնակի»։ Գրուած է նաեւ. «Ուրիշ մը թող առնէ անոր պաշտօնը»։ Արդ, հարկ է որ այն մարդոցմէ, որոնք մեզի հետեւեցան այն ժամանակէն, երբ Տէր Յիսուս ապրեցաւ մեր մէջ, սկսեալ Յովհաննէսի մկրտութենէ մինչեւ այն օրը, երբ վերացաւ մեզմէ, գտնուի մէկը, որ մեզի հետ ըլլայ իբրեւ վկայ անոր յարութեան։ Երկու անձեր ներկայացուցին. Յովսէփը, որ կոչուած էր Բարսաբա եւ անուանուած Յուստոս, եւ Մատաթիա։ Եւ աղօթքի կենալով ըսին. «Դուն, Տէր, սրտագէտը բոլոր մարդոց, յայտնէ մեզի, թէ այս երկուքէն զո՞վ ընտրեցիր, որպէսզի առաքելական ծառայութեան մէջ գրաւէ տեղը, զոր Յուդա թողուց, անոր տեղը երթալով»։ Վիճակ ձգեցին եւ վիճակը ելաւ Մատաթիային, որ համարուեցաւ մին 11 առաքեալներուն։ Ալէլուիա, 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 գովեա յԵրուսաղէմ զՏէր, եւ օրհնեա զԱստուած քո Սիով։ Ալէլուիա, օրդի։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Եւ ընդ Երկիւղածութեամբ լուարու։ Սրբոյ Աւետարանից Յիսուսի Քրիստոսի Հօրս։ աչքերը բարձրացուցին եւ տեսան, որ քարը թաւալած էր եւ շատ մեծ էր։ Գերեզման մտան եւ տեսան երիտասարդ մը նստած աջ կողմը եւ հագած սպիտակ հագուստ, եւ սաստիկ վախցան։ Հրեշտակը ըսաւ անոնց. «Մի վախնաք, գիտեմ, դուք Յիսուս Նազովրեցին կը փնտռէք, խաչուածը։ Յարութիւն առաւ, հոս չէ։ Ահաւասիկ տեղը, ուր դրուած էր։ Գացէք եւ ըսէք անոր աշակերտներուն եւ Պետրոսի. «Ան ձեզ կը կանխէ Գալիլիա, հոն պիտի տեսնէք զինք, ինչպէս որ ըսած է»։ Անոնք ելան գերեզմանէն ու փախան, որովհետեւ սաստիկ վրդովուած կը դողային եւ ոչ ոքի ըսին, որովհետեւ կը վախնային։ Dal Vangelo del nostro Signore Gesù Cristo secondo Marco. Gloria a te, o Signore. Di buon mattino, il primo giorno della settimana, vennero al sepolcro al levare del sole. Dicevano tra loro: «Chi ci farà rotolare via la pietra dall'ingresso del sepolcro?» Alzando lo sguardo, osservarono che la pietra era già stata fatta rotolare, benché fosse molto grande. Entrati nel sepolcro, videro un giovane seduto sulla destra, vestito d'una veste bianca, ed ebbero paura. Ma egli disse loro: «Non abbiate paura, voi cercate Gesù Nazareno il crocifisso. È risorto, non è qui. Ecco il luogo dove l'avevano posto. Ma andate e dite ai suoi discepoli e a Pietro: Egli vi precede in Galilea. Là lo vedrete, come vi ha detto». Esse uscirono e fuggirono via dal sepolcro, perché erano piene di spavento e di stupore. E non dissero niente a nessuno, perché erano impauriti. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Յարութիւն Քրիստոսի։ Այսօր կը տօնենք Սուրբ Զատիկը, Յարութիւնը մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի։ Բայց բոլորս շատ լաւ գիտենք, ինչպէս որ շատ մը քրիստոնեայ տօներ, նոյն ձեւի Զատիկն էլ վերցուած է հին տօներէն։ Զատիկը հին հրէական տօն էր։ Հրեաները Զատիկը կը տօնէին ուտելով զատկական գառը, ի նշան իրենց ազատումը Եգիպտոսէն։ Եւ շատ լաւ գիտենք, որ Աստուծոյ հրեշտակը խնդրեց հրեաներուն, որ նշան մը տային, որ ինքը գիտնար, որ տունի մէջ հրեաները կ'ապրէին, որովհետեւ միւս տուներու զաւակները պիտի սպանէր։ Եւ ի՞նչ ըրին, հրեշտակի հրամանաւ գառան արիւնը դուռին վերեւը քսեցին։ Ասի նշան եղաւ հրեշտակին համար զատելու հրեաները եգիպտացիներէն։ Զատել, ճիշդ աս բառէն կու գայ Զատիկը։ Եւ հրեաները գառան միսը կերան առանց ոչ մի ոսկոր կոտրելու։ Եւ լսեցինք անցած օրուան Աւետարանի մէջ, որ Յիսուսի ոսկորները չկոտրուեցան։ Յիսուսն է մեզի քրիստոնեաներուն համար զատկական գառը, որը մատաղ եղաւ մեր մեղքերը փրկելու եւ մեզի մեղքէն ազատելու համար, մեզի զատելու մեղքէն։ Ինծի համար, հենց ինծի համար, երբ որ Զատիկը ես կը յիշեմ, աս նշանները յիշելու համար կը յիշեմ հարսանիքը, կը համեմատեմ Զատիկը հարսանիքին հետ։ Երբ որ փոքր էի եւ Հայաստանի մէջ հարսանիք կ'ընէին, ես շատ լաւ կը յիշեմ, մեծ վրաններ կը խմէին եւ հարեւաններու տուներէն կը սկսէին հաւաքել սեղանները, ափսէները, գաւաթները, պատառաքաղ, դանակ, եւ պատկերացրէք, գիւղի մը կամ քաղաքի մէջ որ հաւաքէին աս ամէն ինչը, վերջ պիտի ետ տային։ Ինչպէս կրնային տարբերել, որը որին է։ Ես շատ լաւ կը յիշեմ, եւ մաման կրնայ հաստատել, մեր ափսէներուն վրայ մատի աս ներկը չկայ, կարմիր գոյնի ներկեր քսուած էին։ Պատառաքաղներուն հետեւը կարմիր գոյնի ներկեր քսուած էին։ Նշան, որ զատուէին միւսէն։ Մեր քրիստոնեաներուն համար ի՞նչ է Զատիկը։ Պարզապէս կարմիր ձու կռուեցնել, իրար շնորհաւորանք ընել եւ եկեղեցին երթալ։ Ոչ։ Քրիստոնեաներուս համար Զատիկը պիտի ըլլայ ամէն օր։ Ոչ թէ միայն ուրախութեան օր մը եւ վերջացաւ։ Մոռացանք։ Շարունակենք մեր կեանքը, մեր ամէն օրուայ ապրելակերպը եւ մոռնանք, որ Յիսուս Քրիստոսը իր կեանքը տուեց եւ յարութիւն առաւ մեզի փրկելու համար։ Մենք քրիստոնեաներս պարտաւոր ենք ամէն օր մեր կեանքի մէջ ապրել այդ Յիսուսի յարութիւնը։ Ուրախ ըլլանք քրիստոնեայ ըլլալով, որովհետեւ մենք փրկուեցանք Յիսուսի սուրբ արիւնով, եւ Յիսուս իր յարութեամբ մեզի հասցուց երկնքի արքայութիւնը։ Ամէն։ Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Cristo è risorto. Benedetto sia la risurrezione di Cristo. Oggi noi festeggiamo la Santa Pasqua, però lo sappiamo che, come tante altre feste cristiane, sono delle feste che hanno sostituito delle feste pagane o antiche, come anche la Pasqua. La Pasqua è una festa che viene da ebrei, è la liberazione degli ebrei dall'Egitto. E l'angelo di Dio, quando sceso all'Egitto, doveva riuscire a dividere le case egiziane da quello degli ebrei e chiese di sacrificare un agnello, mangiare la carne dell'agnello senza spezzare le ossa, come sappiamo che è successo con Cristo, non gli è stato spezzato nessuna ossa, e segnare con il sangue di quell'agnello la porta. Per noi l'agnello pasquale è Gesù Cristo, che ha dato la sua vita e ci ha salvati. Per me personalmente, per ricordare tutti questi segni, associo la Pasqua al matrimonio. Quando ero piccolo, per fare un matrimonio si metteva una enorme tenda, si raccoglieva dai vicini tavoli, piatti, bicchieri, posate, di tutto. Ma in realtà, fine festa, tutto ciò veniva ridato. E come facevano? In realtà venivano segnati con dei smalti, almeno il nostro, la mamma può confermare, era segnato con smalto rosso. Per me il segno da piccolo era quello, che i cristiani sono stati segnati con sangue di Cristo. Che cos'è per noi cristiani la Pasqua? Oggi radunati tutti in chiesa, belli, carini, vestiti tutti, maggior parte vedo le signore di rosso, bellissimo, perché il rosso è il simbolo della Pasqua. Infatti le uova vengono colorate di rosso, è il segno di Gesù Cristo, il sangue che ci ha dato per noi. E finisce lì, facciamo il gioco delle uova, amen, ognuno Ognuno a casa sua e continua la sua vita quotidiana. No, assolutamente no. Noi cristiani siamo tenuti, dobbiamo vivere la Pasqua ogni giorno. Quella festa, quella gioia di Gesù Cristo che ha dato la vita per noi, per salvarci e portare alla vita eterna. Amen. Հաւատամք ի մի Աստուած, ի Հայր ամենակալ, Արարիչ երկնի եւ երկրի, երեւելեաց եւ աներեւոյթից, եւ ի մի Տէր Յիսուս Քրիստոս, Որդին Աստուծոյ, ծնեալն Աստուծոյ Հօրէ, միածին, այսինքն էութենէ Հօր, Աստուած Աստուծոյ, լոյս լուսոյ, Աստուած ճշմարիտ Աստուծոյ ճշմարտ է, ծնունդ եւ ոչ արարած, նոյնինքն ի բնութենէ Հօր, որով ամենայն ինչ եղեւ յերկինս եւ ի վերայ երկրի, երեւելիք եւ աներեւոյթ, որ յաղագս մեր մարդկան եւ վասն մերոյ փրկութեան, իջեալ ի երկնից, մարմնացաւ, մարդացաւ, ծնաւ կատարելապէս ի Մարիամայ Սրբոյ Կուսէն, Հոգւովը Սրբով, որով է անմարմին հոգի եւ միտս, եւ զամենայն որ ինչ է ի մարդ, ճշմարտապէս եւ ոչ կարծեօք, չարչարեալ, խաչեալ, թաղեալ, երրորդաւուր յարուցեալ, ելեալ ի երկինս, նովի մարմնովն նստեալ ընդ աջմէ Հօր, գալոստ է նովի մարմնովն եւ փառաւքով, ի դատել զկենդանիս եւ զմեռեալս, որոյ թագաւորութեան ոչ քո վախճան։ Հաւատամք եւ ի Սուրբ Հոգին, անեղն եւ ի կատարեալն, որ խօսեցաւ յօրերս եւ ի մարգարէս եւ յաւետարանս, որ էջն ի Յորդանան քարոզեաց առաքեալսն, եւ բնակեցաւ ի սուրբսն։ Հաւատամք եւ ի մի միայն ընդհանրական եւ առաքելական Սուրբ Եկեղեցի, ի մի մկրտութիւն, ապաշխարութիւն, ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց, ի յարութիւն մեռելոց, ի դատաստան յաւիտենից հոգւոց եւ մարմնոց, յարքայութիւն երկնից եւ ի կեանսն յաւիտենականս։ Եւ մենք փառաւորեսցուք, որ առաջ քան զյաւիտեանս երկիր փականելով, Սրբոյ Երրորդութեան եւ միաստուածութեան, Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեսցուք։ Եւ եւս հաւատով աղաչեսցուք եւ խնդրեսցուք ի Տեառնէ Աստուծոյ եւ ի Փրկչէ մերմէ Յիսուսէ Քրիստոսէ, ի ժամուս պաշտաման եւ աղօթից, զի արժանի ընդունելութեան արասցէ, լուիցէ ձայն ի աղաչանաց մերոց, ընկալցի զխնդրուածս սրտից մերոց, թողցէ զյանցանս մեր, ողորմեսցի վերայ մեր։ Որ մեզ արժանաւորք եղիցուք գոհութեամբ փառաւորել զքեզ, ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկրպագեսցուք։ Խաղաղութեամբ քո, Քրիստոս Փրկիչ մեր, որ ի վեր ես քան զամենայն միտս եւ զբանս, ամրացուց մեզ եւ աներկիւղ պահէ ամենայն չարէ, հաւասարեա զմեզ ընդ ճշմարիտ երկրպագուս քո, որ հոգւով եւ ճշմարտութեամբ քեզ երկրպագանեն, վասն զի ամենասուրբ Երրորդութեանդ վայել են փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս։ Օրհնեալ Տէր։ Տէր Աստուած օրհնեսցէ զամենեսեան։ Մի ոք երախայից, մի ոք իր թերահաւատից, եւ մի ոք ապաշխարողաց եւ անմաքրից, մերձեցի աստուածային խորհուրդ։ Շնորհօք եւ մարդասիրութեամբ Տեառն մերոյ եւ Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, ընդ որում քեզ Հօր, միանգամայն եւ Հոգւոյն Սրբոյ, վայել են փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցու։ Աստուծոյ երկրպագեսցու։ Ողջոյն տուք միմեանց անբոյր սրբութեամբ, եւ որք ոչ էք կարողք հաղորդել աստուածային խորհրդոյս, եւ արթնուցէք, աղօթեցէք։ Քրիստոսի մէջ մեր յայտնեցաւ, Հօրէն Աստուած բազմեցաւ, խաղաղութեան ձայն հնչեցաւ, սուրբ ողջոյնիս հրաման տուաւ։ Եկեղեցիս միասին եղէք, անբոյր Եւ աստուածային սրբարար զօրութիւնն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, եղիցի ընդ ձեզ ընդ ամենեսեան։ Զտրուս, զտրուս, ամենայն իմաստութեամբ եւ զգուշութեամբ ի վեր ընծայեցուցէք զմիտս ձեր աստուածային երկիւղիւ։ Ունիմք առ քեզ, Տէր, ամենայն Եւ քու ածարուկս դի առնէ բոլորով սրտիւ։ Եւ ընդ Սերովբէսն եւ ընդ Քերովբէսն միաձայն սրբասացութեամբ յօրինել նուազ, եւ համարձակապէս գոչելով աղաղակել ընդ նոսին եւ ասել. մատուցանեմք, ըստ ամենայնի եւ յահագս ամենեցու։ Խաղաղութիւն ամենեցու։ Աստուծոյ երկրպագեցու։ Որպէս զի եղիցի սա ամենեցու մեզ մերձեցելոց, անդատապարտութիւն ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց։ Ընդ որս եւ մեծ հայց առ Աստուծոյ, բարերար Աստուած աղաչենք։ Աստուածածնին, Սուրբ Հոգու սին Մարիամու եւ Յովհաննու Մկրտչին, Ստեփանոսի նախավկային, եւ սրբոյ հօրը մերոյ Գրիգորի Լուսաւորչին եւ ամենայն սրբոց, եղիցի յիշատակ ի սուրբ պատարագ սա աղաչենք։ Առաքելոց սրբոց, մարգարէից, վարդապետաց, մարտիրոսաց եւ ամենայն հայրապետաց։ Սրբոց, առաքելագործ եպիսկոպոսաց, երիցաց, ուղղափառ սարկաւագաց եւ ամենայն սրբոց, եղիցի յիշատակ իր սուրբ պատարագ աղաչել։ Օրհնեալ, գովեալ եւ փառաւորեալ, հրաշալի եւ աստուածազար յարութեանդ Քրիստոսի երկիրը փականէ։ Ընդհանուր ամենայն հաւատացելոց, արանց եւ կանանց, ծերոց եւ տղայոց, եւ ամենայն չափ ու հասակի, հաւատով եւ սրբութեամբ ի Քրիստոս ննջեցելոց, եղիցի յիշատակ ի սուրբ պատարագ աղաչել։ Եւս առաւել, Սրբազան Պապը մեր Տէր Ֆրանչիսկոս Քահանայապետ, եւ զգերերջանիկ Հայրապետը մեր Տէր Ռաֆայէլ Պետրոս Կաթողիկոս, շնորհեսցես մեզ ընկերկայնաւոր սուղեղ վարդապետութեան։ կեցաք եւս առաւելապէս ըստ Տէր աղաչեսցուք։ Տէր, ողորմեա։ Վասն մատուցեալ սուրբ եւ աստուածային անմահ պատարագիս, որ ի վերայ սրբոց սեղանոյս, ըստ Տէր աղաչեսցուք։ Որպէսզի Տէր Աստուած մեր, որ ընկալաւ սա ի սուրբ երկնային եւ իմանալի իւր մատուցարան, եւս փոխանակն առաքեսցէ առ մեզ զշնորհս եւ զպարգեւս Հոգւոյն Սրբոյ, ըստ Տէր Աստուածածին զմիշտ Կոյսն Մարիամ, հանդերձ ամենայն սրբովք յիշելով զՏէր Եւ տուր մեզ համարձակութիւն ձայն բարբառով բանալ զբերանս մեր, կարդալ զքեզ, երկնաւորդ Հայր, երգել եւ ասել։ Ամէն։ Ամենակալի, վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ի սրբութիւն սրբոց։ սրբութեան, որ իջեալ ի երկնից, բաշխի միջիններուն։ Սա է կեանք, յոյս, յարութիւն, խաղաղութիւն եւ թողութիւն մեղաց։ Սաղմոս ասացէք Տեառն Աստուծոյ մերոյ, սաղմոս ասացէք երկնաւոր թագաւորիս մերում անմահի, որ նստի ի քարս քերովբէականց։ եւ անապական խորհրդոյս ըստ յառնէ գոհացարու։ Օրհնէ զայնոսիկ, որ կ'օրհնեն զքեզ Տէր, եւ սուրբ առնէ զյուսացեալս ի քեզ։ Կեցո ժողովուրդս քո եւ օրհնեա ժառանգութիւնս քո, զլրումն եկեղեցւոյ քո փայա, սրբեա զհոսա, որ ողջունեցին սիրով, վայելչութիւն տան քո։ Տուր մեզ փառաւորեա աստուածային զօրութեամբդ քո, եւ մի թողուր զյուսացեալս ի քեզ, խաղաղութիւն քո պարգեւեա ամենայն աշխարհի, եկեղեցեաց քահանայից, թագաւորաց քրիստոնէից, եւ զինուորեալ մանկանց նոցա, եւ ամենայն ժողովրդեաց։ Զի ամենայն տուրք բարիք եւ ամենայն պարգեւք կատարեալ, ի վերուստէ իջեալ առիքէն որպէս Հայր լուսոյ, եւ քեզ վայել են փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Կատարումն օրինաց եւ մարգարէից դու ես Քրիստոս Աստուած Փրկիչ մեր, որ լցեր զամենեսեան հայրական թմրութիւնս քո, լցո եւ զմեզ Հոգովդ քո Սրբով։ Աղաչանքիս Յիսուսի Քրիստոսի որս Մատթէոսի։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ասէ Աստուած։ Յետ յարութեան Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, իր 11 աշակերտները գացին Գալիլեայ, այն լեռը, ուր Յիսուս ժամադրած էր զիրենք։ Երբ տեսան զինք, խոնարհեցան իր առջեւը, սակայն ոմանք տարակուսեցան։ Յիսուս մօտեցաւ անոնց եւ յայտարարեց. «Ամէն իշխանութիւն տրուած է ինծի երկնքի մէջ եւ երկրի վրայ։ Գացէք, ուրեմն, աշակերտեցէք բոլոր ազգերը եւ մկրտեցէք զանոնք յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Սորվեցուցէք անոնց պահել, ինչ որ ես պատուիրեցի ձեզի, եւ ես ահաւասիկ ձեզի հետ եմ ամէն օր, մինչեւ աշխարհի կատարածը»։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս, ամէն։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Օրհնեալ է յարութիւնը Քրիստոսի։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Օրհնեալ է յարութիւնը Քրիստոսի։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Օրհնեալ է յարութիւնը Քրիստոսի։ Cristo è risorto, alleluia. Cristo è risorto, alleluia. Cristo è risorto, alleluia. Օրհնեալք եղերուք ի շնորհաց Սուրբ Հոգւոյն, երթայք խաղաղութեամբ եւ Տէր եկեղեցին ձեզ ընդ ամենեսեանդ։ Ամէն։